Sabab seulama nyoe le takalon, banmandum organisasi, khusus jih organisasi Islam, na ni mantong organisasi Islam, tapi hana ibela Islam, han item peudong negara Islam, han item reupah nanggroe Islam, han item lawan Jawa nyoe. Na, na ipajoh gaji bak Jawa. Nyoe payah tabuka bak generasi muda bansa Aceh nyang iteupeue soe nyang jeuet keu peunyakét di Aceh uroe nyoe. Sabab awai han item buka ata nyan. Karena gobnyan, meunyoe lôn analisis, sabab bèk lôn peugah kiban lôn diskusi ngon gobnyan, sabab lôn ureueng sajan ngon gobnyan. Jadi, na hal-hal nyang hana geupeugah bak umum, peulom hana keucanggihan lagèe uroe nyoe bak TikTok, nyan geutuléh bak buku, na bahasa-bahasa filosofi gobnyan, meunyoe tanyoe hana muphom, hana tateupeue. Meusti geukheun lé wali. Mulai gubunur sampai keuchik nyan leumo geukheun. Ka hana geupeugah peue arti leumo. Taterjemahkan keudroe lé geutanyoe. Ha, bak geukheun lé wali, nyan, nyan sikula umum ngon sikula pesantren, bak dayah nyan ka keu lé peurunoe ata geutanyoe, kai peurunoe ata Jawa. Mampu meucit geukheun Teungku Pancasila, lagèe-lagèe lôn kheun. Nyan neuterjemah keudroe Teungku. Meunyoe lôn kheun beungèh, watèe geukheun lé wali hana beungèh. Ha, pakon? Karena nilai militan wali deungon lôn beda, karena lôn masyarakat biasa. Cuman na ileumèe bacut kadang. Meunyoe jeuet neucok, alhamdulillah, han jeuet cok sipak lam baya. Ha, lôn berkewajiban payah peugah ata nyan. Karena geutanyoe peujuang. Ha, arti jih peue? Ka tatem peugah keumeurdekaan, ka tatem meudoa demi Aceh nyan. Sikrek doa, sikrek kata tapeugah teuntang keumeurdekaan Aceh nyan ka peujuang. Peulom tatem meudoa. Tapi meukeu Jawa han jeuet kheun, meukeu peunjajah han jeuet kheun. Mantong peugah peumimpin, singoh tapeupiléh peumimpin, ni peumimpin di Aceh uroe nyoe nyang na peunjajah ngon lamiet jih. Oh, takheun gubunur, peue urosan na jak bela negara Aceh nyoe, ibela nanggroe Indonesia. Ibela Pancasila, ipajoh gaji bak Jawa. Lé dimeujanji mantong lé peugah program keureuja visi misi jih. Óh lheueh jeuet keu saboh program keureuja watèe jih teupiléh, dibateue, ipeubateue kheun, dianulir lé Departemen Dalam Negeri. Peue hubungan antara Departemen Dalam Negeri ngon gubunur ipiléh lé ureueng Aceh? Karena memang nanggroe hana jeulaih. Hah? Ipeuduek sidang, ipeugöt acara tiep uroe paih bayeue ngon péng negara, péng rakyat. Hah? Ipeugöt kanun, thon, kanun nomor 3 thon 2003, 2013, sorry. Kanun nomor 3 thon 2013 na peuet boh aturan di sinan teuntang kanun wali nanggroe, bendera bintang buleuen, beukeue lambang negara dan himne lagu Aceh. Nyang disahkan cuma saboh. Kanun wali nanggroe laén mamadu igantung, ikheun cooling down. Nyang dipeugöt rapat tiep uroe ka meuthon-thon dan ka jeuet keu undang-undang, ka jeuet keu lembaran daerah. Disahkan oleh gubernur jeuet keu undang-undang, dikirim u Jakarta karena mantong leubeh tinggi undang-undang Jakarta. Tetapi digantung uroe nyoe. Makna jih peue? Ipeumaén. Karena mantong kuasa bak jaroe gob. Karena nanggroe mantong ijajah gob. Meunyoe teuh malum, peue urosan tapeudupat nyang lam tueng ék Jawa nyan. Tueng-tueng ék di lam paya pada sipa buah. Sabab geutanyoe nyan nanggroe geutanyoe keu nanggroe Jawa. Nampak nyoe? Meunyoe droeneuh ureueng Aceh, ka neuaku droeneuh ureueng Aceh, seutôt cara Aceh. Seutôt droe indatu, arti jih huköm Islam di Aceh. Hana dawa ngon lôn. Meunyoe na ureueng nyoe ureueng Aceh nyang peudupat huköm gob di Aceh nyan, ka jeuet teubiet Aceh. Ha, pakon tapeugah teubiet? Tapeusadar utak jih. Bansa Aceh bukon, status jih ureueng Aceh bukon. Pakriban status Indonesia di Aceh, pakriban status Aceh di Aceh. Nyoe na soe peudupat. Indonesia jak u Aceh dirampok Aceh. Dibeudôh ureueng Aceh dikeureuja ngon peurampok nyan. Jeuet tapeugah jih haleue i seumayang? Jeuet tapeugah haleue pajoh bu? Karena hasil dari rampokan ijak u haji. Ipeugöt rukon memang. Ijak, ipeujak rukon Islam, ipeujak rukon iman. Tetapi jih dibantu penjajah. Jeuet tapeugah jih haji mabrur? Haji perampok beutôi, haji penjajah. Cukôp-cukôp jeulaih bahasa lôn. Watèe icue nanggroe teuh, direupah nanggroe, pencuri bukon? Geukheun penjajah, karena icue nanggroe geukheun penjajah, meunyoe pencuri, icue tangen. Nyoe hana soe peudupat lé. Teungku-teungku nyang tapeugah teungku Pancasila ka ipajoh gaji bak Jawa, nyan cit hana lé geupeugah merdeka lé. Teungoh geupeugah ureueng kiban cara udép aman, udép seunang, bèk lé prang, bèk nyoe, bèk jih. Sabab kan ka merdeka kan, ka na moto, ka na daerah baru, meutamah-tamah, moto baru, rumoh baru, pesantren baru, dayah baru, nyoe peue baru? Di ureueng Aceh, meudeuk geumeutém paneng gasien geumeukuyang di dalam tapéh. Nampak? Maka lôn peugah, uroe nyoe payah tabuka. Ék mie nyang isöm lé Jawa nyoe payah tabuka, nyang iteupeue lé aneuk generasi muda uroe nyoe. Soe nyang hambat kemerdekaan Aceh dan toh nyang menjadi parasit perjuangan di Aceh nyoe. Meunan lé, tetap semangat dari Istiqamah. Tu Pak Lôn, kan? Ai meunyoe ka peugah lagèe nyoe di Na dalam struktur nyan dan memang beutôi jih beutôi nyang tapeugah di sinoe tanyan. Sebab jinoe keu tanyoe nang TikTok inoe kan malée teungoh awak Papua, kan? Aduh peugah-peugah merdeka, aduh mati watée tanyong hai teujaweueb, hai ijaweueb. Tapi watée droeneuh jaweueb nyoe kai tamong memang meunan jih, hana peue tabuka jih sayang, kan? Tapi laén-laén geuh kan, watée ka teumanyong hana nang puas. Ha, jadi le bolak-balik ni ka meunoe na peugah. Geutanyoe meunyoe dalam media nyoe, nyoe pulang. Assalamualaikum. Na ka troh, lakée meu'ah lôn lam keugiatan na nyoe. Meu'ah Teungku mandum izin beuh. Lakée meu'ah. Nyoe barô lôn mat HP lôn ateueh highway. Oke, Abu Rimba, audio droeneuh ubit that su kan. Neumeusu beurayek bacut. Ya, ya. Ya, lanjut. Manoe, nyoe nyang geupeugah lé Teungku Palon cocok bak lôn. Nyan hanjeuet tabuka di dalam majlis forum terbuka nyang susunan-susunan negara kan. Cocok. Cuma nyang le taeu jinoe awak tanyoe adoh peugah prang bak TikTok. Malée deh ikhém awak Papua. Takot iteupeue lé awak Papua. Di nyoe ka geupeutrang. Ho ka geuh nyan. Ka geujak u Papua that. Ka malée ngon awak Papua. Oh, ka geujak u Papua deh nyang dia minta Bobby Deter. Ka, terima kasih. Rakan laén nyang na neuk sambung, silakan. Teungku Tasya. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, memang keu peukara ata nyan Teungku ka tateupeue mandum kan. Man lagée abah nyan cit tadeungoe-deungoe Teungku meunan na ureuëng laén ka na tanyong aneuk pasé. Mana balu yuk? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ulôn peumulia bansa lôn mandum nyang na di luwa ataupun nyang na di dalam, seiring bahu sayong langkah untuk tapeujuang nanggroe teuh nyang ka lheueh dijajah lé bansa di laôt. Malon neuk tanyong bak Teungku Falon beuh. Sabe-sabe tapeugah Aceh merdeka, Aceh merdeka. Dalam hal nyan bahwa tapeugah Aceh merdeka, geutanyoe kan keu na jalan. Jinoe bak tanyoe ka 20 thon jih tapeugah leubeh kureueng ka, sabe-sabe tanyoe tapeugah Aceh merdeka, Aceh merdeka. Jinoe putra tapeugét, putra tapeugét atraksi di dalam nanggroe, mangat jiteupeue u luwa nanggroe bahwa Aceh nyoe ka ilakée merdeka lom. Trok hana meumada ngon tapeugah Aceh merdeka, Aceh merdeka meunyoe hana tapeubuet. Bak lôn rasa, jinoe tapeudong hol, lagée peugah Teungku Falon meunoe, lagée nyan geupeugah, tatanyong bak gobnyan meunoe, soe tanyong, geupeugah gobnyan hana meusaboh hon pih. Man lôn tanyong mati. Di Teungku Falon berarti uroe nyan di bidong toh gobnyan. Jadi meunyoe gobnyan hana meuho, kiban kamoe dan bansa nyoe meuikot. Hana soe meuikot beliau nyoe. Nyoe nyang lôn teumanyong beuh, putra na peubuet uroe nyoe mangat jeuet, berarti mangat jeuet, berarti mangat na hai, mangat di eu di bansa luwa bahwa bansa Aceh nyoe ka ilakée hak droe jih untuk dipeujuang nanggroe droe peudong keudroe. Ya, meunan hai Teungku Falon, Falon beuh, putra tapeugét uroe nyoe lam nanggroe mangat deuh uroe nyoe, mangat jeuet tacok nanggroe pulang. Tu meunyoe tapeugah-peugah hana meumada bak lôn. Baru dipeubuet. Mana ureuëng peubuet uroe nyoe? Tapi lôn rasa uroe nyoe di dalam Aceh, bansa Aceh, uroe nyoe hana lé ureuëng peubuet, cang lôn rasa. Mahom pih lam lakée Allah, guna ureuëng peubuet, meunan gantau. Kan nyoe peue tanyong bak lôn, peue gantoe aku ureuëng laén. Sang bak Abu Dikila lagi gantoe. Ai ban Teungku Falon lôn tanyong. Lebih keunerangan. Nah, gantoe. Gét, silakan. Jeuet aneuk peue, nyan biasa. Nyoe na dua boh analogi lôn bri keu ureuëng nyan. Droeneuh watée neutamong uroe Jumat lam masjid, kan neudeungoe khutbah Teungku. Inan na keu na panitia masjid, teumasok na bileue peue tugaih, muazin peue tugaih, imum peue tugaih, teungku khatib peue tugaih. Ya. Man watée saat geupeugah haba teungku khatib, watée geubi dua rukun khutbah, droeneuh jeuet neupeugah haba-haba na? Kan jeuet kan? Takot ureuëng meunyoe neupeugah haba atau neubantah-bantah, peulom watée muazin, watée jiazan, watée teungku imum gikeue. Kan tugaih ka teupeulahram, cit Aceh Merdeka teungku. Nah, pajan watée tapeubuet nyan? Watée ka geudong imum, ka Allahu Akbar kan, lheueh geutreun teungku khatib, keunan azan lom. Ha, jadi, droeneuh ka jeuet neupeubuet nyan watée ka geudong teungku imum. Oh, meunyoe droeneuh mampu, hana peue-peue. Ubo dusa, bukon, Jumat ukeue dong droeneuh teungku khatib atau droeneuh dong teungku imum. Sabab buet dalam meuseujid nyan, keutika teungku imum nyan peugeukeuen hana mampu atau salah bak peubuet, ureuëng likot nyang lhée droe nyan beutanggung jaweueb. Arti jih makmum biasa na, geupeuingat teungku imum nyan. Subhanallah. Nyan contoh nyang phon. Keudua, sigohlom droeneuh jak u Jumat nyan. Pakriban cara droeneuh jeuet neuseumbayang, neuteupeue rukon seumbayang 13 peukara. Ha. Mulai dari neuniet, neucok uduk mandum nyan, peukheun sujud dua rakaat, dua sujud sampai saleuem tadi. Ha. Meunyoe hana neujak beuet, ataupun meunyoe hana neupeuduek Quran lam ija, ilôn jameun lam ija krong peuduek Quran, neujak keunan meunasah. Meunan cit peukara Aceh Merdeka, bék lé neutanyong bak ureuëng. Oh, na ureuëng peubuet na nyoe sang kurasa hana lé ngon itu. Jadi uroe nyoe bék mé peurasaan lam Aceh Merdeka. Lam agama Islam hana mé peurasaan. Geuyue tapeubuet peurintah Allah. Beubeda deungon tapeugisa keulayi, peukheun daulat Allah di Aceh nyan kan peurintah Allah. Maka peujuangan Aceh nyoe nyan geukheun peurintah Allah, fardhu ain. Lagée droeneuh jak seumayang meunoe, Jumat. Lagée droeneuh peubuet siuroe simalam limong watée, 17 boh rakaat. Keupeue neutanyong bak ureuëng laén, na neupeubuet pana droeneuh. Makin cara neupeubuet, na neujak beuet pana, supaya nyak khusyuk dan tawadhu sehingga sempurna seumayang droeneuh. Nyan peurintah Allah teungku, meunan cit. Oh, teupeukara wali ka geudong imum, uroe nyoe nyang ka abéh umu, na ureuëng laén. Ka meunan, kon berarti ka abéh umu wali hana peujuangan lé, kon ban ka abéh umu ka wafeuet Nabi hana lé seumayang. Seulama nanggroe kiamat wajéb seumayang. Meunyoe droeneuh taat keupada Allah. Keunan geupeugah lé Allah, "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Tegakkanlah salat. Bayarkanlah zakat bersama orang-orang rukuk dan sujud kepada-Ku, kata Allah. Ka hana geupeugah inan, "Oh, nyoe watée ka abéh umu Nabi bék lé ka seumayang," hana kan? Nyoe watée ka abéh umu wali hana lé peujuangan, hana kan? Seulama mantong na peunjajah ngon antek jih, dan ureuëng ipeupura-pura droe ipeugah peujuang, teunyata até jih hana ikhlas, deuh inoe bak lôn treuk. Kalon. Sabab lôn doa baca ata nyan tu. Hana peue dipuru ureuëng droe. Oh, mampu sombong dak droeneuh, hana sombong. Uroe nyoe teungoh tabuka, ék tikoh ngon ék mie leubak binéh dapu nyang ipeulara lé Jawa. Maka inan menghambat kemerdekaan Aceh. Sabab uroe nyoe badan-badan nyang sakral nyang tapeugah suci. Uroe nyoe deuh takalon, dimeurajalela deungon keubiadaban dan keuzaliman, deungon penindasan dan pembunuhan Aceh hana ibela. Nyang ibela cuma ipeuteupat gaji saja. Nyang ibela teuma dijak seumah-seumah Jawa nyan saja. Walaupun meujanggot, walaupun meulimbot. Sabab nyoe kon teuakheun keu ulama geutanyoe. Nyoe nyang ipeubloe-peubloe na ulama, ureuëng nyang payah tapeurbaiki di Aceh. Bék ipeubloe nyoe, ipeubloe jih demi keupeuntengan peunjajah. Kon demi keupeuntengan nasional Aceh atau interest of Aceh atau sovereign state of Aceh. Nah, jeulaih. Maka uroe nyoe buka mata aneuk muda uroe nyoe. Harapan bansa Aceh, peutimang nanggroe Aceh na bak jaroe aneuk muda uroe nyoe, kon bak jaroe ureuëng tuha. Meunyoe na bansa Aceh puru ureuëng droe deuh keudroe, lhée goe peugah haba ka deuh. Ha, ya uroe nyoe terdata ureuëng nyang ipeurupa droe macam. Lôn bela keumeurdekaan, lôn nyoe, lôn jih. Padahai ceurapée bulu. Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah. Nyang keu nyan, Teungku, bak lôn, berarti gohlom na ilmu, meunan ka peubuet. Nyang keu nyan, teupeugah ilmu, meulée, sawa ilmu, man dipeugah, beutôi, hana dipeugah, hana dipeugah. Nyang keu lagée nyan, sabé nanggroe. Ji peulahé ureuëng alèh, soe peungon jeuet nyoe. Nah, limong boh hon nyan, tinggai neupiléh. Nyan keu kana. Keupeue na tanyong lom, meunyoe droeneuh mampu, neudong droeneuh. Jiteuntèe lé ureuëng. Keupeue teuharab gob tanyoe. Nyang kana limong boh, peue kureueng kan limong boh. Watée wali cit saboh teudong kan, nyoe limong boh. Meunyoe meurasa nyan hana mampu, dong droe ju. Peue pane soe tham nyang buet tanggong jaweueb beusama saban. Antara hak dan tanggong jaweueb saban. Peue na harab-harab bak ureuëng? Peue na peugah, oh, hana, peugah-peugah saja droeneuh. Ilôn urusan peugah, nyang deungoe silakan, nyang hana deungoe ka jeuet peutak. Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah. Lhèe lhèe geuh idéh, saboh hol lhèe, saboh hol lhèe geuh. Kabinet hana lagèe geususun, lagèe buet wali susun. Pane keunan buet. Maka jih aneuk pasè, aneuk pasè neupeugöt lé droeneuh nyang leubeh elit bacut daripada ureueng nyan. Sah-sah mantong, hana peue-peue, hana jeuet keu masalah rayeuk nyan. Bacut Bang Agam Atallah lôn tanyong bacut hai nyoe lôn lakèe meu'ah kan lôn ureueng hana muphom. Pakon geupeugah. Tasya, siat, bacut, bacut, bacut. Lôn jameun bak TikTok thôn 2011, oh, bak Facebook na lôn tuléh. Lebih baik menyalakan sebatang lilin daripada mengutuk kegelapan. Jadi, paham, pahamlah, saudara. Silakan, Teungku Tasya. Meunoe lôn tanyong Bang Agam Atallah bacut lôn lakèe meu'ah, ilôn hana muphom kan. Pakon ureueng nyoe geupeugah limong boh? Pakon han geupeugah meusaboh mantong mangat bèk jih, bèk mumang that ureueng lah meunan na peugah Teungku Agam. Jeuet, jeuet. Nyoe kan, nyoe treuk meunoe watèe lôn jaweueb. Nyoe kan matematik, kan ileumèe ekstra dikheun. Meunyoe matematik, dua tambah dua sama dengan peuet. Jak tajak u Antartika deuh, u Amerika pih han jipeugah limong, kecuali ureueng korupsi. Nyan limong pane peuet, bajeuet meunan kucok korupsi saboh. Nyan keu lagèe nyan. Sabab nyoe ileumèe sosial, watèe tapeutrang lé geutanyoe, ileumèe ureueng droeneuh ileumèe lôn beda, peungalaman lôn ngon peungalaman droeneuh beda. Inoe menyangkut dengan pengetahuan dikheun, knowledge dikheun bahasa gob. Jadi ketika ileumèe geutanyoe hana saban ngon ureueng laén, bèk tapaksakan beusaban lagèe geutanyoe seumiké. Lôn pih han jeuet sikubah paksakan ngon ureueng droeneuh. Maka meunurot lôn, nyoe contoh lôn peugah, ureueng Aceh uroe nyoe na limong boh phôn di luwa. Meunyoe neumeunurot droeneuh hanya meusaboh hana gèt, dong ikeue jeuet peue masalah teuma. Lagèe model bèk taseubut nan lai, peugah droe uroe nyoe presiden. Sah-sah mantong kan? Karena Aceh ata droeneuh cit, karena ata lôn, ata bersama, tanggung jawab bersama, neupeue bersama. Ka, hana beda. Padahai na peue hana beda teuma. Dak wali keudroe geuh geutem dong ikeue. Maksudnya andai hana lé, uroe nyoe hana lé, ka idong awak nyoe limong tu. Man pakon, man limong boh. Meunurot awaknyan, lagèe droeneuh, lagèe geutanggapi lé Teungku aneuk Pasè bunoe. Meunyoe meurasa ureueng nyan hana gèt bak di mata ulèe ureueng droeneuh, cara droeneuh seumiké nyan hana cocok, peugah, peugah droeneuh. Peue masalah, nyang peunteng tikoh lam rumoh nyan beuteubiet. Pencuri lam rumoh nyan beuteubiet, penjajah lam Aceh nyan beuteubiet. Kan nyan, sabab ka taturi tanyoe. Teuh pencuri, teuh tikoh kan. Sabab tujuan geutanyoe peumeurdekaan nanggroe kan. Peukara pakon lahé phôn ramé-ramé nyan geukheun hak, hak bansa Aceh. Hana jeuet tapeugah saboh alasan tanyoe hana beujuang gara-gara ureueng ka beu le lahé. Contoh di Papua uroe nyoe. 12 boh phôn awaknyan. Lôn teupeue karena toe ngon awaknyan. Pakon uroe nyoe ka meusaboh? Karena ka beureutoh prang idéh kan. Nyan peutra beda di Aceh nyan. Meunyoe singoh ka beureutoh prang meusaboh keudroe. Ha, contoh lôn peugah nyoe haba bangai lah, peuleup lam ulèe rot. Na ureueng inong ureueng agam paki tiep uroe rumoh. Geujak peugah bak keuchik. Geubeudôh keuchik Teungku Imum, tuha peuet, tuha pakat, geujak peudamé ureueng inong ngon ureueng agam nyan. Tapi, tiep uroe lé ngon paki, hana piôh-piôh paki. Hana geupaki sigoe watèe geuéh malam, watèe ka teungeut. Jadi, tiep uroe ka bingong geuh Teungku keuchik, kiban cara supaya ureueng nyan bèk paki. Neuci neuteuk sigoe geurupoh geuh, ya geupeuseulamat rumoh mandua geuh ka peulom neuteuk rumoh. Pane teumé paki lam rumoh ka teutông. Nyan analogi beuh, bèk neuartikan nyang laén andri. Jadi meunan cit di Aceh nyan pane mungken beupisah-pisah lom, nam boh limong boh phôn, meunyoe ka beureutoh prang di Aceh, saboh keudroe. Tapi masalah jih uroe nyoe hana asie, meunyoe nyan tuntut droe mah pokok, anu, peugah-peugah saja. Ilôn kan urusan peugah, ulôn peugah nyoe kan hana rugoe ureueng laén. Lôn nyang peugah lôn pakai abah lôn. Ha, kujak ngon, lôn jak ngon tapak droe, lôn duek ngon punggong droe, badan-badan droe, lôn peugah. Man meunyoe na ureueng hana teunang ini, beutak urusan ngon lôn. Kan nyang bèk lôn lah peugah-peugah keu pribadi ureueng, nyan hana jeuet, nyan geukheun gibah, fitnah. Nyan nyang bèk, sabab lôn ka lom pernah lôn peugah fitnah. Meunyoe ureueng jipeugah fitnah keu lôn nyan biasa, sabab nyoe tapeugah teuntang perjuangan Aceh, kemerdekaan Aceh, teutap hana jideungoe bak cuma, bak bijèh-bijèh lamiet. Bak cuma bak bijèh lamiet nyang ka imudép ngon sipa-i hana kalah ai jih. Sabab jianggap nyan ka meuganggu jih. Pane seunang. Teuma meunyoe ureueng Aceh beutôi-beutôi bansa Aceh dak beukaya raya, item jok péng-péng lom supaya Aceh nyan beuna marwah. Sabab hana arti droeneuh kaya raya meunyoe droeneuh itunyok ngon tapak lé Jawa. Itunyok ngon budé lé Jawa. Watèe neulawan jih peuduek utak neuh, ulèe saboh siribèe beuh. Meunan ilèe, teutap seumangat lé istiqamah. Po Agam Adela. Berarti 50 hon di luwa ini kan. Berarti inoe hon toh seutôt. Kèe meunyoe beutôi kurang seutôt droeneuh cit. Jih jaweueb sa lôn peugah. Hon toh droeneuh seutôt. Meunan mantong lé. Nyoe. Bereh, bereh. Ada masalah mah, ya, kita nyoe saya jaweueb. Peue ban tajaweueb nyoe peue kiamat donya ka hana kiamat cit kan? Jadi hana peukara nyan sosial hai, sosial human being. Ilôn hana lôn seutôt hon nyan, lôn seutôt droe lôn. Empat. Ha, hana lôn seutôt. Lagèe droeneuh cit peurasaan droeneuh kiban. Memang ureueng na peurasaan kan. Memang singoh meuseu lagèe ceurita bunoe. Lagèe Papua na 12 boh hon, paih beutumpah ka meusaboh. Ha, ta-eu sigoe watèe na aksi ka tapeusaboh droe laju. Ha, lagèe ureueng picrok leumo, mang makai tajok leumo lam kawan nyan, mang meunyoe hana tapeusapat droe teuh. Ha, takot i gila teuh lé leumo kan. Meunan Teungku. Ya, ya, kalau meudum droe meutoh hana seutôt hon di luwa. Bagaimana aneuk bangsa orang dalam negara? Hai, droeneuh bèk peubandeng droe. Hai, hai, droeneuh meunoe Teungku. Maka lôn peugah neudeungoe lé kalimat beugöt. Meunyoe meurasa droeneuh mampu, neupeujak aju keu droeneuh. Ilôn meurasa lôn hana kuseutôt peue masalah ngon droeneuh man. Bèk neupeubandeng-bandeng nyan hanjeuet. Oh, meudroe mantong hana seutôt, ma peue dan na teugantung ngon lôn droeneuh? Ilôn hana teugantung ngon droeneuh, droeneuh hana teugantung lôn, teugantung ngon Allah kan. Maka, tanyoe tapreh mantong beulahé ureueng peubuet keu ureueng peugah. Teumasok lôn meuseu inoe, bèk kupeugah-peugah lé, neupeubuet. Wah, na, man teungoh tapeugah, kiban tapeubuet lagèe ureueng pajoh bu. Meunyoe ka tapajoh bu, hana lé tapeugah haba, turhok deungon treuk. Tamong, bubu dalam arèh, tapeugah salah ngon idong tu kan. Jadi, nyoe teungoh tapeugah keuseumpatan. Jadi, bèk na alasan uroe nyoe watèe peugah lé gob, "Bèk kapeugah-peugah lé, kapeubeuet that droe keu raja, jeuet nyan lé nam paya aju keudéh." Tanyoe hanjeuet taya integrasi gob, maka lôn peugah, meunyoe tanyoe tadiskusi tatamong bak saboh phon nyoe. Hana ikatan sapeue tanyoe, sabab keuneuk pajoh gaji nyoe. Tanyoe bèk beulagak tiga dimensi nah. Bèk tatuntut gob lagèe sidroe jaksa, bèk taintegrasi gob lagèe sidroe polisi, bèk tapeutupat gob beutôi salah sidroe jaksa, apa kheun sidroe hakim. Nampak? Jadi geutanyoe watèe tapeugah haba tahargai sigoe. Tanyoe bèk beulagak tiga dimensi, kheun polisi, kheun jaksa, kheun hakim. Nampak Teungku? Meurunoe beugöt lé. Supaya bèk dawa. Assalamualaikum. Bacut Bang Agam Ataullah, lôn tanyong, peue jeuet taikot teuma nyang kana presiden nyang kana ilèe nyoe siat? Berarti tapeugah aju presiden hai geulantoe lah tapeugah aju untuk peubuet Aceh. Kiban meunurot droen, peue jeuet taikot ilèe nyan? Lôn hana lôn turi teuh presiden. Toh presiden Teungku Tasya, Tasya. Hai, nyang kana ta-eu inoe kan presiden Syeki lé nyang ka deuh lé inoe siat kan, hai nyang kana sa lé Aceh. Ya, bang kan hana siat tai luwa. Kiban meunurot droen? Lôn hana hal, lôn ka lôn peugah bunoe. Lôn kon jaksa, kon polisi, kon hakim. Nyang jeulaih ilôn lagèe droeneuh, cuma pakon uroe nyoe lagèe Teungku Hoi geuyue peugah bak lôn sibagai narasumber kadang-kadang tatanyong soal jaweueb. Nyan pih kan keumampuan lôn pih teubatai, droeneuh mungkin teubatai. Tanyoe hana nyang sempurna that manusia nyoe, karena kesempurnaannya milik Allah. Peukara lôn nyang yue, kiban rekomendasi droeneuh, lôn hana rekomendasi keu barangkasoe mantong, peulom presiden keudéh. Ka ilôn rakyat biasa kon presiden, kiban tanilai presiden, gob ka presiden. Ha, kan na jenjang jih jeuet keu presiden dan na syarat jeuet keu presiden. Man meunyoe presiden lôn kalon di Malaya pih na presiden dum, cuma nilai, bukon modal sikrek keureutah saja tuléh lôn presiden. Soe angkat hana taturi, rakyat hana taturi, kiban cara jeuet keu presiden hana taturi, sabab uroe nyoe, lagèe raja uroe nyoe dui peugah droe raja, raja jameun na wilayah, na rakyat, na ureueng nyang dipimpin, na tunduk patuh, na struktural, na banmandum kan. Jadi lôn ka hana hak lôn peugah, oh jeuet atawa han jeuet, hana hak lôn, nyan kon domain lôn jeuet. Jadi meunyoe ka tanyong lagèe nyoe, paléng lôn peutrang sesuai lam pikeran droeneuh. Lagèe droeneuh jak u meuseujid, meuseujid toh nyang galak droeneuh. Nyang raya peue nyang ubit, nyang kiban nyan bak droeneuh. Ha, hana hak lôn jak peugah, oh nyoe neuseutôt, jeuet neuseutôt, hana. Karena di dalam komal nyoe, droeneuh ngon lôn nyoe beda, keuseumpatan leubeh le geubri keu lôn lé host daripada keu ureueng laén mungkin. Hana beda seubeutôi jih, saban cit. Cuman nyang gèt ata lôn neucok, nyang hana gèt bèk neucok. Keupeue nyang na nyoe kadang watèe taping yub, ikira Aceh lé ata lôn. Watée lôn peugah haba nyoe hana lôn kheun keu pribadi ureuëng, watée lôn peugah saboh-saboh pernyataan atau narasi, kadang keunong ureuëng, padahai sasaran lôn keu peunjajah. Man ka meuseutôt na lamiet peunjajah, keunong lah jih. Meunyoe meurasa, meunyoe hana meurasa, peue peunsalah lôn? Watée lôn kheun, soe mantong di Aceh nyan nyang bela peunjajah jih antek peunjajah. Meunyoe nyoe awak droe hana meurasa, peue keuh beungéh keu lôn? Meunyoe meurasa nyan, nyan lawan lôn. Nyan, kamoe meunan ilée, tetap seumangat dari si kamoe. Gét, meu'ah lôn peunyan bacut kan. Seubeutôi jih keuseumpatan nyoe saban banmandum meurumpok. Cuman óh tabi mik ladôm hana muphom peugah, le nyang lakée jak u Papua keudeh, gét haba aju kan. Nyan ban meunan, Teungku Tasya. Kiban Teungku Burak, na pertanyaan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyan taibaratkan, meusti nyang tanyong-tanyong lagée nyan, taibaratkan lagée meusti. Assalamualaikum. Lagée bintang keunong ié bakong lah. Jadi, jih hana jideungoe nyang peukara-peukara kemerdekaan inoe, ai, silakan teuh ngon kait nyang phon kata. Sebenarnya, nyang beutôi nyoe kan nyang ka lheueh geupeugah lé almarhum Wali. Nah, teutap peujuangan, kan teutap ureuëng, teutap peujuangan nyang beutôi. Tapi neupeugah, tapi Wali neupeugah lagée nyan. Kan jih ka silap mandum ureuëng, nyoe nyang teutap ureuëng. Peugah dia harôh taseutôt nyoe, nyoe, salah mandum. Jadi nyang beutôi, seutôtlah peujuangan. Jadi hana bentrok tanyoe. Jadi lagée Bang Fadlon peugah, hana, meunyoe bagi kamoe peucinta Aceh Merdeka, hana ateueh garéh. Hana nampak peugah bantah, hana cit beutôi, beutôi ateueh garéh. Meunyoe hana galak keu Aceh Merdeka, cit ka le peue macam beugét. Ciptakan framing lah, itulah yang menghina Bang Fadlon lah. Nyan hana layak sebenar jih nyoe lagée nyan. Oh, masalah Pak Presiden, nampak tanyong langsung bak Pak Presiden, nampak, oh. Mama ketika gobnyan geutem bicarakan hal Aceh Merdeka, nyang layak dah seutôt keu, ya, ileumé gobnyan keu Pak Presiden jih nyang harôh seutôt. Nyan meunurot pemahaman lôn, lagée nyan, Bos. Dan Bang Fadlon. Bang Fadlon, Bu. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, nyoe pat ka uyueb rakan nyoe lôn piléh merdeka. Neu pat rhot meupiléh ju apa kili. Oke. Gét, terima kasih. Teungku Tasya. Bunoe neuteumayong meukait ngon Pak Presiden. Oke, tanyong langsung nyoe pat kana Pak Presiden. Silakan, Teungku Tasya. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka teuga, Bang. Assalamualaikum. Saleuem keu bansa lôn mandum, kan nyoe lôn tanyong bacut kan masalah peukara corak-coret nyoe kiban meunurot ureuëng droeneuh? Peue memang ka beutôi lagée nyoe? Nyan kon masalah, coret-coret nyan kon masalah. Nyang masalah kolonial Indonesia nyang Aceh nyan masalah, meunyoe coret-coret nyoe kon masalah. Oke, ci pertanyaan droen langsung tuju Bapak Presiden ju supaya mengarah. Bék hana mangat hana meuoh, jadi Pak Presiden treuk jeuet geubri instruksi keu droeneuh supaya saban-saban ureuëng 171 droe nyoe muphom dan geuteuoh nilai. Silakan, Teungku Tasya. Oke, nyang gohlom follow, follow ju kan dari top 1 sampai 15.000. Nyang gohlom absen, absen lé ju kan sang Teungku Tasya ka geubudidayakan hana mangat, hana meuoh sang. Jadi, leubeh gampang ureuëng tanyoe, leubeh mangat, mudah tapeugah bam keu-keu ketimbang meulikot-likot. Meunan hemat bak lôn. Silakan Teungku Tasya, mantong na pertanyaan, jih ié putéh lé peue. Silakan, nyoe pat na Pak Presiden di ateueh that. Jeuet Bang Hos, jok keu guru laén lé siat, bèk geutanyoe sabe pih hana mangat Bang Hos meunan. Ai ka timphan peue nyoe. Nyang meunoe peue na tanyong bak Pak Presiden? Keunan tanyong meunoe bak Pak Presiden, pat kana watèe. Silakan, Teungku Tasya, hana peue-peue, hana peue-peue. Lanjut laju. Nyoe saya akan maju dengan latihan rider. Silakan. Oke, lôn ingat bunoe geutanyong lé Teungku Tasya. Nyoe pat na challenge di ateueh kan. Peukara geutanyong Pak Presiden, peue Teungku Tasya jeuet geuikot droeneuh Teungku Presiden? Nyang meunan Teungku Tasya, ataupun kiban, neupeugah sipeue-peue ateueh nan Presiden? Ya sah-sah mantong, asai beuseusuai ngon instruksi Presiden. Bèk singoh droeneuh kan di ateueh kanto Koramil kan? Ka payah palak bak Presiden. Bang Os, meunoe bacut keu masalah lôn tanyong peujeuet likot Presiden. Karena kan bunoe kan tanyoe kan masalah leuhon. Nyang ban nyan leuhon inoe kan kana Presiden tanyoe lom. Nyang ban meukeusud jih meunan, meunan Teungku kan masalah lôn tanyong jeuet likot Presiden. Masalah jih kan kana tanyoe leuhon bunoe. Meunan lé siat. Oke, leuhon hana jeuet keu masalah, Yang Mulia bansa lôn Teungku Tasya, hana jeuet keu masalah. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe kan kolonial Indonesia ijak u Aceh dan na anti jih nyang peukong penjajahan di Aceh. Nyan nyang jeuet keu masalah bagi geutanyoe. Nyan teumpat nyang meumasalah. Oh, peukara presiden, peue meudua droe? Meuseureutik 5 juta droe peureulèe beuna presiden di Aceh na. Keu meusidroe pih. Nyang meunan, Teungku Tasya, hana peue-peue. Nyang hana tem bèk tapakat. Keu meunan leubeh geupeugah lé Wali. Nyang meukarat bèk tamaba. Keupeue ma gara-gara jih meukarat-karat, meukarat-karat sidroe, gabuk nyang laén. Ka abéh Teungku Tasya, nyoe teungoh na Tuan Presiden. Ka abéh lé siat pulang keu Tuan Presiden lé nyang barô trok. Oke, gèt. Meunyoe meunan neutoh mi. Atau uroe nyoe meunoe. Harôh tapeutrok ngon bandum ureueng Aceh. Dari thôn 2012, geutanyoe ka lheueh tatamong lam proposal nyoe ka itamong lam ICC di Den Haag. Na geutamong Asnawi Ali, na geutamong Bang Nasir Usman, na geutamong Insinyur Bukhari Radin, na geutamong ramé-ramé lah ureueng nyoe di. Hana peue até cit bansa Aceh. Nyan kon kantô PBB, kantô PBB di Amerika. Ka tamong lôn Teungku Fajri Pulsa sehingga lôn terpaksa kubuka live supaya ureueng Aceh nyoe beupuah até. Oke, ka lheueh ta live uroe nyan. Ka. Jadi, mantong cit 163 uroe, 163 malam, ngon malam nyoe kan, mantong teudong cit dakwa dakwi na. Meunan, Teungku-teungku sekalian nyang ka neudeungoe inoe. Berhubung kana presiden di ateueh, nyan permintaan Teungku Tasya bunoe, sehingga tapeutrok. Peue nyang heuet bansa Aceh harôh tapeutrok dan tapeupuah lom niat. Nyan ban uroe nyoe harôh tapeugah keu bansa teuh nyang dum sayang teuh. Gèt, bèk tapeuhabéh lé watèe, karena nyoe pih karab poh 2 inoe nanggroe beuh. Silakan, Tuan Presiden, watèe dan teumpat kamoe silakan. Nyang gohlom follow, follow lé, dari 1 sampai 10, 5000. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe. Pat mantong tinggai al khusus nyang na lam komal nyoe, nyang di ateueh dan nyang di miyueb, jumlah ureueng na 196 droe. Jadi hana lôn peupanyang mukadimah. Kemudian nyang sabe lôn sampaikan bak komal, pat mantong lôn sampaikan bahwa kondisi Aceh uroe nyoe ka talewati lhèe boh fase. Fase perjuangan Aceh Merdeka 1976, nyan fase nyang sangat mulia. Karena perjuangan Aceh Merdeka nyoe geutanyoe ka kompak deungon bahwa u mandum bansa Aceh saboh tujuan, saboh cita-cita, saboh keupeuntengan, yaitu keumeurdekaan dan kedaulatan. Nyang kemudian bak fase nyang keudua teujadi peungkhianatan nyang paleng rayeuk sejak na Aceh, yaitu deungon teujadinya MoU Helsinki. Nyoe mulai fase teuburuk. Dan ka 19 thon kemudian di fase nyang berikut jih kheun fase transisi. Nyoe di simpang jalan. Dalam simpang jalan nyoe keuh, kemudian lôn nyang ka lôn sebut ateueh nama Presiden Aceh, garis miring GAM Independen, garis miring DCRA, garis miring ALC. Nyoe mengisi kekosongan ateueh terjadi kondisi Aceh terpuruk bunoe, yaitu menjadi Aceh nyoe sangat darurat, krisis multidimensi, krisis kepemimpinan, krisis kepercayaan, malah krisis ideologis, nyan nyang sangat berbahaya. Maka oleh sebab nyan, lôn ateueh nama presiden nyoe mengisi kekosongan. Mengisi kosongan karena disebabkan lôn kalon gohlom na presiden. Gohlom na presiden di luwa nanggroe, nyang na PM malah dua boh. Nyang na hun-hun laén dan sampai na Teungku Musa Natiro nyang ateueh nama Majelis GAM dan kemudian na ASLF. Tapi nyang kemudian lôn kalon gohlom na sosok soe mantong, baik di luwa maupun di dalam, nyang beuhe untuk melanjutkan perjuangan estafet Wali peue nyang ka Wali pernah peugöt. Karena dalam perjuangan saban-saban tateupeue na limong boh syarat jih untuk menjalankan perjuangan sesuai dengan peue nyang pernah geusampaikan lé Wali dan peue nyang disampaikan oleh resolusi PBB, yaitu na wilayah, Aceh na wilayah mantong, wilayah arti tanoh tanyoe na mantong. Tanoh nyan pun tanyoe sép syarat, na sumber alam nyang limpah ruah. Ék tapeumakmu bansa teuh keutika nyan, kemudian tamat keudroe teuh Aceh. Kon seukeudar na tanoh, le gob tanoh, tapi kadang-kadang hana sép syarat jih. Tanoh nyan jeuet keu sabai untuk jeuet taajukan di PBB bahwa na wilayah. Nyang keudua na rakyat. Rakyat kon kana meujak-jak untông, leumo pun rakyat cit nyang meujak-jak keuh. Tapi nyang peureulée takheun rakyat, na rakyat, na rakyat nyang carông-carông, nyang berpendidikan, nyang punya karakter leadership jih na di dalam rakyat nyan. Maka disebut nyan syarat bahwa tanyoe na rakyat. Kon seukeudar rakyat jak-jak, meunyoe jak-jak bisa saja leumo-leumo pih jeuet rakyat kan. Nyang keulhèe, nyoe nyang absolut lagèe Wali peugöt. Na pemerintahan negara di pengasingan. Jadi, droe langsung Wali geudeklarasikan bahwa sebagai wali negara, presiden negara dan panglima tertinggi negara dan geupeuduek struktural negara, neuduek-neuduek jih na meuntroe-meuntroe sampai na panglima prang. Malah panglima prang, meunyoe lôn hana salah, untuk jeuet neuurai kembali, malah peuet droe panglima prang nyang ka di dalam perjuangan Aceh Merdeka, perang fisabilillah, dari Daud Baneut, lheueh nyan Keuchik Uma, lheueh nyan Komandan Rasyid, baru Panglima Prang Teungku Abdullah Syafi'i. Meunyoe Muzakir Manaf, nyan hana jeuet taseubut Panglima Prang, karena jih adalah panglima nyang menyusup dan kemudian jih menyerah, dan kemudian jih tega-tega sidroe Panglima Prang jak pakai bajèe pramuka dan kemudian dikhianati perjuangan. Macam menurut lôn hana jeuet tahitung nyan Panglima Prang, nyan sebagai contoh. Nyang keupeuet, dalam syarat jih, yaitu na pengakuan, na sokongan dan dukungan internasional. Dan lôn kalon uroe nyoe pemerintahan absolut di luwa nanggroe nyan hana lom na. Dan kemudian lôn kalon cit sokongan dukungan menurut pantauan lôn nyan pun gohlom na. Beda dengan Papua dan seterusnya. Jadi nyang keu dasar, kemudian lôn peugöt lah saboh pengakuan yang menyatakan sikap lôn adalah sidroe Presiden Aceh yang mengisi kekosongan dan kemudian mengeluarkan dekrit langsung. Jadi hana meuwayang-wayang. Mengeluarkan dekrit, na limong boh dekrit sinan. Nyang saboh lôn sampaikan, mandum bansa Aceh luwa dan dalam nyoe mandum di miyueb kendali presiden. Jadi peukataan Teungku Tasya neuikot hana ikot nyan teuseurah ureuëng droe. Pakai dekrit nyoe ka na bak lôn. Mandum bansa Aceh luwa dan dalam nyan di miyueb kendali presiden. Nyan harôh neupaham. Dan kemudian presiden membubarkan hun-hun nyang hana mengikuti prosedur dan aturan peue nyang pernah Wali peugöt. Lagèe PNAD nyan ka lôn bubarkan lam dekrit nyan. Di miyueb Korea, apa kan, Yusra Habib. Dan meunan cit, hana PM dalam saboh negara dua boh PM. Maka lôn anggap nyan kekacauan. Maka dari PM Gurée Rahman pun lôn bubarkan. Karena nyoe meuhat kekacauan. Meunan cit Musana Tiro, hun-hun nyan lôn bubarkan. Pakon kemudian ASRF inoe hana lôn bubarkan? Karena ASRF adalah saboh organisasi negara. Cuman peureulée tapeurbaiki. Nyan kon organisasi pribadi, kon organisasi kelompok, dan kon organisasi nyang lagée organisasi-organisasi laén di dunia nyoe nyang lam saboh negara. Tapi ASRF nyoe adalah organisasi underbu negara di pengasingan. Bila hana presiden, bila hana negara di pengasingan, dianggap sebetulnya ASRF nyoe hana bisa bergerak. Karena ASRF nyoe adalah dengan pemerintahan negara di pengasingan saboh tuboh jih. Lagée ibarat mata péng, dua mata péng, dua sisi mata péng nyang tapisahkan nyan. Meunyoe nyan saboh sisi, berarti hana berlaku péng nyan. Harus tapeugöt dua sisi mata péng. Tapi nyan hana tabubarkan, karena nyan karena legalitas internasional. Maka nyang keudasar dari kemudian nyang keu lôn sampai nyan. Dari dekrit nyang kedua, maka kemudian lôn sampaikan pola perjuangan Aceh Merdeka uku seunang hana seunang nyan Aceh di dalam NKRI. Karena mandum geutanyoe saban-saban tateupeue dari 1949, nyan Aceh ka dalam NKRI. Dianggap Aceh dari Sabang sampai Merauke nyan wilayah daripada NKRI. Seunang tanyoe hana seunang. Meunyoe hana seunang, lawan. Lagée peue nyang ka Wali peugöt. Memang geutanyoe hana seunang, talawan. Tapi uroe nyoe hana perlawanan. Maka di dalam konsep Presiden Aceh, nyoe kan Presiden Aceh lôn kan, konsep lôn. Untuk meunyoe na konsep gob, silakan lagée Teungku Fadul peugah bunoe. Bila droeneuh na konsep, jalankan konsep, bermacam-macam konsep. Maka oleh sebab nyan, lôn pikir, bila ingin melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, geutanyoe beuna dua boh kekuatan. Kekuatan dalam nanggroe dan kekuatan luar nanggroe. Kekuatan dalam nanggroe, seunang hana seunang, gubernur, bupati sampai keu keuchik, nyoe menjadi kekuatan untuk mendukung perjuangan tanyoe. Meunan cit luar nanggroe, beuna pemerintahan negara di pengasingan, karena di sinan membutuhkan dana perjuangan. Hana mungkin tapeugöt perjuangan di era modern tanpa na manajemen keuangan. Jadi, lôn kira hana sumber keuangan laén seulama nyoe lôn kalon, keucuali di nanggroe tanyoe. Geutanyoe na méuh, na minyeuk, na gas, dan segala macam. Nyang jeuet kelola méuh dan minyeuk dan gas nyan keuh bupati, gubernur, bupati sampai keu keuchik. Sementara ketika nyan tapeuleueh, berarti geutanyoe akan kehilangan kesempatan untuk tacok dana-dana perjuangan sinan. Maka oleh Presiden menganggap bahwa geutanyoe peureulée na pemilihan gubernur nyang khusus jih gubernur nyan nyang berideologis Aceh Merdeka, nyang tem kerjasama dengan pemerintahan negara di pengasingan. Jadi, dekrit nyang kedua, nyang keulhée, lôn peugah, bila uroe nyoe dan singoh, baik Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro akan menyatakan deklarasi untuk menyusun pemerintahan negara di pengasingan, lagée peue nyang Wali peugöt, maka Presiden Aceh bubar dengan sendiri. Hana kendala bacut. Jadi, hana persoalan. Maka kemudian dekrit nyang keupeuet, apabila sithon lôn preh umpamanya, Presiden Aceh menunggu peue keuh na nyang melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka di pengasingan, maka ketika hana, maka Presiden Aceh akan peuék level, peuék grade untuk melanjutkan estafet Wali di pengasingan dan akan melakukan deklarasi di pengasingan sebagai presiden negara di pengasingan. Jadi jelas kan? Dan dekrit nyang limong adalah bila gubernur nyang teupiléh ateueh rekomendasi dan instruksi presiden terpilih, maka gubernur nyan harus kerjasama dengan presiden negara di pengasingan. Jadi semoga dari gubernur, bupati jeuet di bawah kendali presiden negara di pengasingan. Nyan lagée nyan mantong limong boh dekrit. Dan kemudian nyang jeuet membubarkan dekrit na kheueh phon DS. DS nyan The Sultan. Soe Sultan hana tapeutrang sinoe. Karena DS nyan tarahasiakan. Bisa saja soe mantong teuk nyang akan tapeumunculkan. Nyang keudua, nyang jeuet meuheuntikan dekrit dan presiden sekaligus, na kheueh presiden negara di pengasingan. Nyan jeuet meuheuntikan dekrit. Nyang keulhée rakyat seupeuet-peuet. Meunyoe 5 juta, berarti 1 juta peugöt demonstrasi bahwa hana teurimong presiden Aceh nyan, berarti deungon sendiri jih presiden Aceh akan tabubarkan karena ateueh permintaan rakyat. Jadi lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, maka seunang hana seunang, nyoe dekrit presiden nyoe harus dijalankan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh.